May basa ti umuna Pedro, Kapitulo 4, 1 agpatingga, iti 19 a bersikulo. Ipalakad na ti kinasanto ken ti panagtalinait. Uno, idinto nga ro ta nagsagaba ni Kristo iti lasag, da kayo met agigam kayo iti kasdimit a panunot, ta ti nagsagaba iti lasag si mardeng iti basol. Dos, tapno ti tsimpuyo anat dapay iti lasag, di kay agbyag may pay kadagiti dirrep, dagiti tattao, no diket may pay iti pagayatan ti Diyos. Tres, ta ti aldaw napalabas immanayen panagaramid iti pagayatan dagiti hintel panagbiag iti kinadirrep, dagiti tarigagay nga aglablabes, dagiti panagbarbartek, dagiti kinabuklis, dagiti aglablabes daydaya, ken dagiti makarimun panagrukbab kadagiti ladladawan di Diyosen. 4. Ket kadagitoy banbanag mas daw gapu tadikay makitimpuyugin kadakwada iti panaglablabes iti kinadakes ket ababyin da kayo. 5. Isuda idatagdanto daytoy iti dayjay adda sisasagana mahukom kadagiti nabiyag ken natay. 6. Taga po itoy naikas kasaba ti Ebanghelyo urepay kadagiti natay, tapno maukumda apudno kas mayanurot kadagiti tattao, no mipapan iti lasag nga magbiagda kuma akas mayanurot iti Diyos, no mipapan iti Espiritu. 7. Ngem titunggal dagiti iswamin banag sidigen, agparbingkay nga rod ken agsalukag kayo iti kararag. 8. Ket nangruna ngem amin adda kuma kada kayo met laing, tinasged nga ayat, tati ayat abungan na dagiti adunay basbasol. 9. Nga agpipinadagos kayo nga awan tanabutob. 10. Tunggal may sa akas iti sagot nga inawat na, tumulong kuma kadagiti sabali kas naimbag mapagtalkan kadagiti adu akita ti parabor ti Diyos. 11. Nuti siya sinuman nga agsao kuma kas kadagiti sasao ti Diyos, nuti maysa agserbi kas kuma iti panakabalin nga inted ti Diyos, tapno ti Diyos madaydayaw kuma kadagiti isuamin banbanag, gapu ken Hesukristo isu makin kwa iti dayag ken iti panagturay, iti agnanayon nga wan inggana. Amin. 12. Ay ayatek di kay panunutan nakaskas daw dagiti nabara rigrigat aramid kada kayo, nga umay mang suot kada kayo, akas ladamay sa banag nakaskas daw mapasamak kada kayo. 13. Nudiket agragsak kayo, gaputa mayraman kayo kadagiti panagsagaba ni Kristo, tapno iti panakaiparangarang ti dayag na, agrago kayo met iti rago nagdanunan. 14. No maumsi kayo gapu itinagan ni Kristo, nagasat kayo tati Espiritu ti dayag ken ti Diyos agtaong kada kayo. 15. Tawan kuma ti agsagaba kada kayo, akas nakapapatay, winukas la mananakaw, winukas la managdakdakes, winukas la bumibiyang kadagiti sabali tattao. 16. Ngimnuad da agsagaba akas Kristiyano, saan kuma nga agbain no diket dayawon na kuma ti Diyos itoy nagan. 17. Tadimting ti tsimpo ati panangukom, mangrugi iti balay ti Diyos, kitno mangrugi kada tayo anyan to ti tungpal, dagiti saan nga agtulog
iti Ebanghelyo ti Diyos. 18. Kitno ti nalinteg narigat ti pannakaisalakan na sarino ti pagparangan dagiti nasukir ken managbasol. 19. Gapuna dagiti agsagaba a mayunurot iti pagayatan ti Diyos. Italikda kuma dagiti kararwada iti mapagtalkan a namarswa babaon ti panagaramida iti naimbag.